Uill, tha fios agam air aon duine a th' air bioran mu na geamaichean. Glaschu! Glaschu! Speak mu dhiù mura h-eil sinn a' bruidhinn mu Ghlaschu. Mar nach robh fios agaibh, 's ann à Glaschu a tha Zach. Am baile as fheàrr san t-saoghal, airson na h-adhbharan a tha seo. Na taighean-tasgaidh ann an Kelvingrove, taobh na h-aibhne, agus Cruinneachadh Mhurrell. Gu math cultarail. Uill, mas e cultar a tha thu a' lorg, an robh fhios agad gur ann an Glaschu a rugadh an neach-ealain agus an t-ailtire ainmeil Charles Rennie Mackintosh, agus an neach-comedy Billy Connolly, agus an neach-ciùil Lewis Capaldi. Gu math inntinneach, Zach. Gu math inntinneach. Agus tha rudan eachdraidheil rin lorg ann an Glaschu cuideachd. Mar eisimpleir, an Necropolis, Oilthigh Ghlaschu, agus, airson eachdraidh nas ùire, an crann-togail ann am Finnieston. Dad eile agad ri innse dhuinn mu Ghlaschu? Uill, an rud mu dheireadh, agus 's dòcha an rud as cudromaiche, na daoine mar mise. Tha muinntir Ghlaschu aithnichte airson a bhith cho càirdeil is bàidheil, agus 's ann à sin a thàinig an abairt, "People make Glasgow." Uill, tha thu glè cheart an sin, Zach, agus tha e cheart cho math gu bheil thusa an seo airson mo chumail glè cheart mu Ghlaschu. Gu dearbh. Tha mi cho toilichte innse dhuibh, a chàirdean, gu bheil aoigh gu math sònraichte dìreach air nochdadh san stiùidio againn. Nach cuir sibh fàilte air Eòghann a th' air ceann an Duke Wellington! Woo! Fàilte oirbh chun an stiùidio againn. 'S e urram a th' ann ur coinneachadh, Àrd-Chòn nan Cònaichean. Ciamar a tha sibh an-diugh? Ò, diùid? Uill, tha sin ceart gu leòr. Feumaidh gu bheil sibh gu math sgìth. Tha sibh air a bhith air ceann an Duke airson mu 40 bliadhna. Wow. Ach, fuirich mionaid, cò tha air ceann an Duke an-dràsta? An Albann! Ò, mo chreach. Ò, chan eil seo math. Chan eil seo math. Dè tha sinn a' dèanamh? Feumaidh sinn falbh, thalla dhachaigh, thalla dhachaigh. Thalla dhachaigh. Cha robh sibh riamh an seo. Duke bochd. Ceann fuar aige. Tha geama romhainn, Zach, nochdaidh diofar àiteachan sam bith geamaichean a' cho-fhlaitheis agus feumaidh sinne an ainmeachadh. Ò, tha mi a' smaoineachadh gum bi mise uabhasach math air a seo, Becca, le cho eòlach 's a tha mi air an bhaile. Uabhasach math. Uabhasach math. Uabhasach math, mar a chì sinn. 'S aithne dhomhsa a h-uile càil mu dheidhinn Ghlaschu. Ò, uill, math sin fiosrach. Ò, aye, an aithne dhut sin ma-thà? 'S e stèisean trèana a th' ann. Chan e stèisean trèana a th' ann. An e stèisean Partick, 's dòcha? Ò, no, 's e. Seall, tha sin a' coimhead cruinn, 's dòcha, dè an t-ainm a th' air a' velodrome? An e sin a bhiodh ann? Ò, Chrishoi Velodrome. 'S dòcha. 'S dòcha gur e. An e? Ò, Amar Tollcross. Bha sin fada ceàrr. Uill, bha sin gu math fada ceàrr. Dè an aire a th' againn? Ò, 's e Chrishoi Velodrome a tha sin. 'S e cuibhle a tha sin. Yeah, sorry, Chrishoi Velodrome. Velodrome, 's e Chrishoi. Ah, ha, ha, 's math a rinn thu. An e sin Scotstoun, 's dòcha? Yeah. Chan eil Gàidhlig air Scotstoun, an e Scotstoun a th' ann, 's dòcha? Dè th' ann? Arena na h-Emirates. An seo a-nis. Chan eil sin ro mhath. 'S e Scotstoun a tha siud. Sin agad Scotstoun. Bha sin ceart? Uill, cha robh thu cho eòlach air Glaschu 's a bha mi a' smaoineachadh, a robh, Zach? Cha robh. Tha thusa nas eòlaiche fiù 's.